Tere! Tervist. Mul on abi vaja. Jah. Ma ei jõua, ma ei jaksa enam. Ma tahan uut autot. Ja ma jätaks oma vana siia, ma annaks selle vastu. Aita mind! No okei, okay. Vaatame auto üle siis. Mis sel autol viga on? Mis tal viga ei ole? Kõik on tuksis. Mootoriga midagi? Mootoriga, just mootoriga, jah. See on nii kui valgusfoori taga minema saad, jälle põks trahv. No, ma olen see kuu 7 trahvi saanud, no, ma ei pannaks ennast varsti kinni. Kütust võtab ka ebanormaalselt, ma ei tea, sõidu ajal vala peale. Seisan, mul on tunne, et ta võtab seistes ka kütust. Äkki on midagi ökonoomse, ma võin peale ka maksta. Ma ei ole jah, seda sorti autoga kokku puutunud. Jah, miks ta ja seda risu muidugi ei tahagi keegi. Pagasi ruum, mul ei mahu ämma moosi purgikena. Muidugi ta teeb ka ebanormaalselt 40 liitristesse, aga see selleks on ka, näiteks ka piduritega. Saad jah, kuskil minema, jälle pidurdad, mul on rind keres, on armid juba, soolib sisse kogu aeg. Aita teile, aita tõesti, minu pärast. See viige või lammutusse, no? Ma olen elu lõpuni tänulik teile, aitäh! Parim päev mu elus!